Cuando estás estresado o acelerado, tu cuerpo entra en modo alerta, donde suben las frecuencias cardíacas, respiras más rápido, empezamos a funcionar en las ondas cerebrales beta alta, donde la mente no para. Cuando escuchamos el sonido de un cuenco tibetano, funciona como un interruptor para tu cuerpo, dándole la orden de que es momento de serenarse, de relajar la respiración, de aquietar los pensamientos, y comenzamos a reducir el estrés. Activamos el sistema nervioso parasimpático. Entonces el cuenco no es solamente un sonido lindo para el cuerpo, sino que este comienza a equilibrarse.